Bhele lapha kwanelitye lenyengane lavuthu litye lasali Bhele. Sithi sifikile ke namhlanje singenisa nina sithi namkelekile apha kwavusilanga kulo elikhaya lenkcubeko yesintu. Namhlanje ke kuza ukukhala amarhanisi, ukukhala inkukhu, ukukhala amadada kuba kaloku sikule ndawo esomba kuyo amayeza kule ndlu yalomfama unoboya ebusweni, uboya esifubeni. Nanko ecala kwam undijongile lo nofama inoba yaqonda uzawunditshaja ke namhlanje for ukuzokomba kube uthi nokuBhele ngathi unekhompyutha uBhele unemali uzawutsho lo nofama ndiyazi uba sizayithini ke. Sithi ke wena mntu oqalayo ukufika kweli khaya sithi welcome, don't forget to subscribe and hit that notification, uyishare lento ukwenzela uba nabanye bayive, uthi like thumele ithi sana ko Facebook. Namhlanje siphethe umba ke ebesiza uqhubha naye uMadlamini kodwa kuba iyi-Easters andithi bi-second izo namhlanje i-3rd Saturday namhlanje April. So njengoba i-Easters ndiyabomba ke kwathanda uxana nazo izinto zaninzi izinto kaloku abantu abanyanga abantu abanyangwa abanye baye basebenzise ezi weekends ukuyokhangela oMadlamini, ukuyokhangela indawo mabancedakale kuzo kuba baneentsuku. Sithi ke sizawuphinde sibuye namhlanje, siyatshayelela sizawubuya noMadlamini. Nantsi imibuzo esiza kuyibuza xa sincokola noMadlamini. Zawuxela uba sizawube siphethe eyiphi namhlanje kule nto yokuphahla Bhele. Uyakwazi na ukuphahla emrentweni? Mhlawumbi wena uzirentele kwaBhele, uhlala emva pha kwaBhele eflatini okanye emkhukwini, okanye mhlawumbi wena uhlala kwezo flats zipha etown. Uyakwazi na ukuphahla? Omnyabuza uba ndiyakwazi na ukulayita impepho, ndiyakwazi na ukupha abantu abadala inkukhu kwezinto zeziladi sezikhona kweli xesha, ndiyakwazi uyenza nale nto ndihlale emva kwaBhele okanye ndilapha kwezi flat. Omnye uyabuza what happens Bhele xa mhlawumbi apha ekhaya abantu balapha ekhaya besindisiwe besithi hayi ayakwenziwe zonto apha into zobuhedini, ndiyithini na mna ufunayo ukuyenza lento? Mhlawumbi what is worse, wena ulilate okanye ungumntu ongusisi apha ekhaya kuthiwa zenziwa ezo zinto, kuthiwa yithini ke wena? Omnye uyabuza ke Bhele ukubana apha ekhaya hayi abasindiswanga kodwa xa siyakosiyazi kuthiwa apha ekhaya kukho inyoka ethile ethi xa sisenza izinto kubhenefithe yona, kuthiwa abantu balapha ekhaya abasangeni, phofu ke nomnikazi wenyoka usekhona. Akukho nto esinothi mhlawumbi makuyiwe kukhohlele esingeni azoyikhupha le nyoka. Abuza omnye, Bhele ndiyafuna ukwenza izinto zabantu abadala kodwa xa ichazwa le nto nangona ndingayivibithini kuthiwa apha ekhaya kwaphehlwa amanzi amnyama Bhele, ngoku ndithini mna kuloo meko injalo? Uyabuza omnye ukuba Bhele njengoba mna ndingumendi nje kweli khaya babe abantu balapha ekhaya besithi ndiyathakatha, ndiyithini nale nto na Bhele njengoba ndifuna nam ukwenza izinto babe abasekhaya abantu bengasekho sekusheke amanxiwa sengozwelidala, ndithini mna xa kuphahlwayo ngabanye abantwana besenza imiqombothi? Andinakwamntana uyinkwenkwe ke Bhele njengoba ndingulomendi nje kweli khaya ungenamyeni kuthi uyathakatha, ndithini mna? Siyeke ke leyo siza kuyincokola kule veki ezawulunga, siyincokole naye uMadlamini. Okwakala kunje masiphendule le mibuzo ilandelayo. Kukuthini ukuphahla okanye ukunqula? Siphahla phi okanye sinqula phi? Apha ke sizawube sicangcatha kuyo lo mibuzo. Masingene ke kuyo into sithi ukunqula is to commune with the departed. Ayikho enye into beyond that. Ukunqula okanye ukuphahla sithetha nabantu abangabazali bethu, nabazali babazali bethu, nabazali babazali babazali bethu abangasekhoyo. Siyacela ke xa siphahla okanye sinqula, siyabulela, siyachaza okanye to report, siyakhalaza. Nazo izinto ikakhulu esizinqulelayo, ndiyayiphinda. Xa sinqula kuxa sibulela, loo nto intle siyibonayo, sibulela imisebenzi, sibulela ukwenda, sibulela abantwana, sibulela impilo, sibulela konke nje esikubonayo. Siyacela, sicela ezimpilo, sicela le misebenzi, sicela umendo xa sicela ezi zinto zintle. Siyachaza ke
bantu abadala nanku umntana upasile njengoba besicela ukuba makapase siphahlela lonto kule game siphahlela ukuthi bantu abadala umsebenzi lona bendiwucelile ndiwufumene siphahlela lonto abanye abantu balibale ke ukuphahlela ezinye izinto engathi azicacanga nakho ndivuka nethongo kweli thongo ingathi bendileqwa yile nyoka le nyoka ifuna undiginya ndiba ngathi ndiyazifihla iyavela ndinyuka intaba le nyoka inamandla kunam ndibe nendawo engandiyabhabha ngelinye ixesha kodwa ke ndingathi kule nyoka ndinako ukusinda abantu bayalibala ke xa bevuka ekuseni ukuyiripota ukuthi bantu abadala kutheni ndaleqwa kangaka nje niphi ndiyayibulela ke naleyo mani ngathi ndiyatsiba ngathi ndibubhabharha kodwa le nyoka ingake emva kwabantu abadala ide ithini into yayo omnye uvuke enelo thongo lalonto inhle balibala ukuthi bantu abadala ndizibonile izipho ebenindiphathele zona ndizibonile ethongweni ingazingakhawuleza ke ezo zipho kuba ndiyazidinga kobubomi bam siphahlele zonto ke siyaripota nje bandisenza lonto bakuripota ngethongo ukhalaze ukuthi aba bantwana abantu abadala khonto yabo endingayenzanga nifuna ndithini bantu abadala kudala imisebenzi yenu ndiyenza kodwa kuvuleki nifuna ndithini zawuvele ndiyeke mina lento ndiyosindiswa kuba ingathi nje bandithetha nani nje anindiva nje bandikhala nje ndinenzela nina anivuli ndizawuvele ndiyeke yonke lento mna ndihambe ndiyokhalisa impempe kwendawo zempempe ndijive gqithi kuba ingathi lena yenu into ayinasihlahla siyenze zonto ke xa sesikhalaza sithetha nabantu basemakhayeni ethu kuthi thina abantu banqulayo there's a continuous line between the living and the dead lonto is not a matter of faith ke bantu abahle yinto esiyaziyo yinto enempendulo ukuba awuyikholelwa xa uhambile wayofemba uthetha nabo abantu badala bakuxelele ezi zinto bazifunayo ngohlobo bazifuna ngalo bakubuza ukuba kutheni into ethile ithe phakathi kwekhaya ube uexplain hayi kaloku utata kwenzeka into ethile masichaze ke into ethi thina bantu who are truly committed kwinkolo yesintu we are not religious yafuna uchazwa ke because religion lo uneyakhe definition thina we are spiritual xa siyenza yonke lento siyenzayo siyenza siyazi ukuba inempendulo ukuphahla ke yilonto kuthetha nabantu badala esibazi ukuthi bangabantu abadala naxa engasicela sithetha nabo siyayazi ukuba bangabantu abadala yilonto sihlonipha xa sithetha nabo yilonto siphinda ukucela yilonto sikhala singayeki kuba siyayazi ukubana bathatha ixesha ukuphendula natso ke into ethi kukuthini ukuphahla umbuzo olandela uthi siphahla phi sitshilo ke into ethi abantu abadala abangekhoyo abekho physically but bakhona spiritually. Because of that, ukuphahla does not necessarily have to be in a fixed or designated place. Siphahla anywhere and siphahla everywhere. Umntu uyaphahla imoto yakho kwabo eyiphapathekisa pha kwi-freeway athethe nabantu abadala bakokwabo eshwabulela lonto ayishwabulelayo ecela lonto ayicelayo ethetha lonto afuna ukuyithetha nabo while ehamba kuyo i-freeway omnyathethe kwi-flight yakhe at an altitude ekuthiwa i-cruising altitude esuka kweli lizwe seyicrossile i-Atlantic ukuyongena kwelo lizwe aya kulo athethe nabantu bakokwabo omnye report wabantu abadala siliwelile ke ulwandlekazi oluthile sesizawufika ngoku kule ndawo inga kule ndawo ndiya kuyo nanjobe sendicelile niza kundigcina ndizokwazi uphinde ndibuyele ekhaya. Having said that, kwinkolo yethu sinezinto kanye indawo esithi zi-shrines awusebenzisa lamagama aziwayo lamagama okhumsha i-shrine andilazi ke lona gama noba kuthiwa yintona ngesixhosa mhlawumbe famanqanda ayicinga lento eshrine bayithetha ukuthini ngesixhosa sinezo ndawo ke ezi-shrines zethu indawo esithi kuzo xa sifikayo singafani nangoku besithetha at a cruising altitude okanye driving down the freeway umehluko ke yi-decorum.
that we show xa sikwezi ndawo. Kuba ngoku bendinxiba ushoti wam ndilayite isigarethi ndithetha ndidriver down the road, mhlawumbi bendikhalazela loo nto abantu abaqhuba kakubi phambi kwam, okanye bendicela loo nto uba abantu abadala ingaske ngathi ndibe ndizinxibele ushoti wam. Kodwa in the shrine ndilungiselele imeko ye-shrine. Sizawuzibala ke ezindawo, sizawuzohlula. Kukhona indawo esizawuthi zii-shrines, and then bekho ezindawo esizawuthi ziinkundla zabantu abadala. Masingene ke entweni ezi-shrines ke, we don't want to make them in a particular order, we are just numbering nje ukwenzela ungathi wena hayi ekhaya eyona ibalulekileyo ethile kunethile. Asenzi ngawubaleka, kodwa siyachaza uba eyokuqala kwezi shrines yindlu enkulu, kwezinye indawo kude kuthiwa yindlu yabantu abadala. IsiZulu ukuba ndiyibambe kakuhle bathi kusemsamo. Kulapho umuntu atshisa khona impepho ke kule ndawo. These days kulapho sikhanyisa khona namakhandlela. Ndithi ngoku sesaba nawo namakhandlela. Le ndawo yile esibeka khona imiqombothi xa kukho imisebenzi, sibeke khona umzimba waloo nto ibixheliwe ufele kunye nalamkhono wekhaya uzawulala. Apha kulapho sibeka khona la bheki lilalayo. Kulapho xa bekubethwa isilawu, mhlawumbi lo msebenzi siwenzayo kuthiwa ngumsebenzi onesilawu, kulapho nesilawo esizawubekwa khona. One thing about indlu enkulu ke, kulapho kuhlalwa khona xa kusenziwa imisebenzi yekhaya. This place contains izihlwele zalapha ekhaya ke zonke. Izihlwele zakulo tata zilapha, zakulo mama zilapho, makhulu bam balapha. Kuba kaloku kule ndawo kulapho abantu abadala belikhaya bahlala khona. Uyawuzuve ke wena othi xa uhamba kwezi ndawo kuhanjwa kuzo, athi ukhokho kanye lo muntu umdala wakokwenu athi ndakheleni indawo nindingenise. Le ndawo yilena ke ezawuba yindlu enkulu. Zawuva nabakulo mama bathi hayi mntanam khawusakhela indawo. Ubuze ke wena ukuthi hayibo njengoba ikhona nje indlu enkulu ithini lento nje butata omkhulu nayifuna ndimakhele? Ndakhe katata omkhulu, ndakhe kamakhulu. Athi omnye umakhulu hayi mntanam kule wakhela abantu bakulo tatakho, singenise nathi kuyo. You see, when I went to Elenge for the first time, ikhona indoda esithanda ufikela kuyo phayana ibhele. He told me he's got imizi emininzi, about, I'm not sure, but more than 10. Yale mizi athi lwango kagogo longo kagogo longo. Ndicinga uba mna yindawo abehlala kuzo ogogo, kanti hayi ugogo ngamnye funeka abe nendlu yakhe, ubani abe nendlu yakhe. Injalo ke kwela cala, kodwa ngokwalapha kule culture yamaXhosa, indlu enkulu yindlu enkulu yabantu abadala. Otata banecala labo abahlala kulo, omama banecala labo abahlala kulo. Yiloo nto kweyami case, umzekelo umakhulu wam xa ndiyibuza le question wathi ngenisa umama wakho. Xa ungenisa abantu bakulo tata, thina kaloku sihamba nomama wakho. Kwathi umakhulu wam ke uMamtshawe, yiloo ndawo ke ehlala abo bantu abadala. Le ndlu ese-shrine kulapho nezilawo ebeziye zokombiwa ezigcinwa khona. Kulapho nomkhonto wekhaya ohlaliswa khona iyahlonitshwa le ndlu yabantu abadala. It is this house apho ubhuta sebhayi azawuthi xa bekhe wamka wotshona ebhayi mhlawumbi wachipa, because bayachipa kwela bhayi. Uyawuthi ngale mini abuye ngayo athi utatakhe khawuyolala endlini enkulu. Kuba kaloku apha kulapho you must be engulfed by the energy of abantu belikhaya ke bakukhothe mana abantu belikhaya. Ukhe kubonakale namathongo ukucaca uba ufikile ekhaya bhuta sebhayi. Bayeke ke aba athi xa egodukile ufika nje apha emini ajikeleze apha ekhaya, ajikeleze xa kutshona ilanga emke ayolala kwi-B&B. Ke phofu nje belapha nje unomsebenzi ekuthiwe ngosiyazi makazowenza, yena uzixelela ukuba ukhona uyenzile le nto uba
enza imiqombothi wasikhupha imali wafika wayijonga uba yenziwa wayibona le bhekile ukuthi izawulala xa egqiba nyuka apha ke ubhuti aseBhayi ayolala kwi-B&B nalo mntu waseBhayi ahamba naye uzawufika ke ngengomso ekuseni azothetha uba yintoni emenze ukuba asibize ukuba sibe kule ndawo namhlanje. Le ndlu ke yindlu ebalulekileyo ke xa uyithatha serious kuba yindlu yethongo, yindlu yamathongo, yindlu engathi xa ukuyo noko ungavuka nalo ithongo. Le ndlu ke kuphinde kuthiwa yintsika yekhaya mntana omhle, ikwayile ndlu apho utata walapha ekhaya mhla walandulela eli aye alaliswe khona phaa kulaa ndawo eyisenta. Uzawuthi ke xa kugqityiwe yonke into ahambe aye kwikhaya lakhe lokugqibela. Sigqithe ke kwindlu enkulu siye kwindawo elandelayo apho sithi khona ubuhlanti. Ubuhlanti is a shrine and is a sacred one in that siyanqula ebuhlanti ixesha elininzi kwimizi emininzi njengalapha ekhaya. Xa sinqula ebuhlanti asingeni, kanti kweminye imizi bayangena bawuqale bathethe banqonqoze babulise batsho bathi sicela ungena sizele into ethile, bangene ke bachophe bayithethayo bagqibe. Kanti kweminye imizi wafumanisa uba yonke into ithethwa ngaphandle. Iyawuske ke xa siphethe lo bhekile, ndenza umzekelo lapha ekhaya ke xa siphethe lo bhekile sizawuthetha sibulise isazise sithini, and then ke ngosithi siniphathele lento angene omdala ayothi chatha phaa emthonyameni abuye athi chatha kweli cala abantu abadala balapha ekhaya, and then sibuye ke ngoku siguqe sirhabulisane loo nto ibiphethwe singaphandle. Imizi ke ayifani, ifana ngazo ezintlanti. Ubuhlanti ke indima yabo inezinto eziyeleleneyo phayana kulaa ndlu inkulu. Uyawuzuve komnye umzi apho kuye kuthiwe khona ubhuti aseBhayi lo nje into zingamhambeli kakuhle makagoduke afike alale ebuhlanti. Ithi ke ngoku lento ubuhlanti phela iba yilandlu inkulu ke ngokufuneke ulale kuyo apha ubuhlanti obu. Kweminye ke imizi kuthiwa abantu mabahlanjwe ngothuthu. Yabona ke xa kuthiwa ngothuthu, uthuthu luzawuthathwa kulaa ndlu inkulu. Kweminye imizi kuthiwe hlanjwa ngomgquba. Zezo similarities ezihambe zifane. Njengoba sithetha ngesilawu nje sithi kweminye imizi isilawu xa sivele kombiwa mhlawumbe uzombili abona zithola nezimpendulo ongcana zonke ezilawo. Omnye uzawuzihlalisa endlini enkulu, omnye uzawuzihlalisa ebuhlanti kuba kaloku zombini ezo ndawo zi-sacred. We've discussed ke the importance of both uthuthu lwalapha ekhaya nomgquba. Sithi xa siyivala le ndawo yobuhlanti sithi nabatshana, kuzawuthiwa umtshana xa efika apha ekhaya eze nodadewethu emva kuba abatshana siqala ubabona, omnye uzawuhlanjwa ngothuthu kwindlu enkulu, ngelinye ixesha omnye ahlanjwe ngawo umgquba. Walapha ebuhlanti sitshilo mosiba ikhona isimilarities kuzo zombini ezi ndawo. And we've discussed ke uthuthu, sawudiscussa umgquba, apho both of them kucacayo ukuba ziyawavula amathongo. Ngenye ixesha funeka ufumane uthuthu lwalapha ekhaya usebenzise lona ukwenza amathongo avule kubone. Omnye funeka asebenzise umgquba ukwenza amathongo avuleke. Omnye funeka umgquba lo awutshise ube luthuthu awusebenzisa. Abanye ke baphalaze ngazo ezi zinto, abanye bafuthe, abanye benze ngolo hlobo benza ngalo ngoyalelwa kwabo. Sidlule siye ku number 3. Sitshilo mos there is no order, we are just mentioning ezinto, we are just numbered them. Unumber 3 sithi amadlaka okanye sithi amangcwaba. Siyanqula emadlakeni kwaye amadlaka ahloniphekile. Forget what you see in the movies. We don't dance kumangcwaba abantu bethu, asiye emadlakeni siyonxila. Amadlaka siwahlonipha to an extent yokuba side siwoyike. Bakhona abantu ekuye kuthiwe kubo ukuze izinto zakho zivuleke bhele, hamba uye kwidlaka likabanibani wakowenu, kulapho inhlahla zakho ezikhoyo. I once mentioned ukuba apho endazalelwa khona mna eKhutsong eCarltonville, into yokuya emadlakeni yinto yemihla ngemihla. Xa ndigodukile ndaya kulomama eKhutsong
apho uMamqoqo akhulele khona, apho uMamtshawe andikhulisele khona. Xa ndifikayo ngale mini ndifika ngayo, xa selitshona ilanga, either umalume okanye umakazi uyandithatha siye emadlakeni apho uzawufike andijikelezise kula madlaka. Abanye abantu abaswelekileyo baphakathi kwekhaya khange ndikwazi ukuya, so that's my opportunity yokubeka ilitye. That's my opportunity yokuyoziyaleza. Makhulu ndikhona ke ngoku apha phakathi kwekhaya, makhulu ilanga selitshona ndizukwazi ukunijikeleza nonke, uzundiyalezele kobani nobani nobani, ndiyeke ke ndikwazi ufikelela kuwo. Kodwa we always start kulona umdala ukwenza basiyalezele, ungaqala emntaneni uthi makakuyalezele ebantwini abadala. Amadlaka ke ayilonto ibalulekile njengoba ndisitsho, if you go to Khutsong kwezi graveyards eziphayana, ikhona le graveyard eseKhutsong South, which is the recent one. Kube khona i-graveyard esikhule thina ikhona ngase rest in peace, because landa kuthiwa i-rest in peace. I-graveyard zaseKhutsong, you will see ukuthi they are better taken care of than i-graveyards zendawo apho amadlaka angahoyanga khona, because umasipala xa ebona uba amadlaka angahoyanga naye uyancedisa ukungawahoyi. But umasipala xa ebona uba amadlaka ahoyiwe, ayabiywa amadlaka, ayahoywa amadlaka, siyawahoya ke thina. Kubekho imizi xa kuzayiwe emadlakeni funa kuqala kubekho imiqombutha nikwazi uvele niyokuklina nje idlaka. Kanti kweminye imizi njengalapha ekhaya xa udecide ukuyoklina emangcwabeni, uphatha umhlakulo wakho, uphathe lonto iphathayo, uklina ubuye uhlamba izandla, that's the end of it. Sidlule ke kumadlaka, sithi apha kwezinto sigqibo ncokola sithi zi-shrines, ezindawo zezindawo esithi khona siyanqula kwezindawo, siyayafike sithethe, and uzawufumana uba kwezindawo ezisigqibo zibala zi-specific. Xa sithi indlu enkulu ilapha ekhaya, uba sithetha ngobuhlanti bulapha ekhaya, uba sithetha ngamadlaka, sithetha ngamadlaka lapha ekhaya. Yeka nje uba ke ngoku sekukhona nezi-communal graveyards, but even if is a communal graveyard, uya kubantu bakokwenu, yes utata ubani nali igama lakhe. Now sithetha ke ngeenkundla, iinkundla ke ayizondawo zabantu bakokwenu kuphela, zindawo zabantu abadala apho uzofika kukho khona nabanye beminye imizi. Ezinkundla ayizondawo zikabani, zindawo zethu sonke. Sithi ke kwezinkundla zaba bantu badala kulapho nabantwana bethongo ekuye kuthi mabahambe khona, bahambe besenza lento kuthiwa yimfukamo. Ufuneka afike alale, avuke namathongo ale ndawo, alale avuke namathongo ale ndawo. Naxa sekuchithwa intsimbi ke iya ngokuba lo mntu uchithelwe intsimbi ebehambe kweziphi iindawo, ke kunyanzeleka ukuba nabo abamchithela intsimbi bahambe kwezo ndawo. Zeziphi ke ezo nkundla? Kwezi nkundla sithetha ngolwandle, amongst others, umlambo, ihlathi, umqolomba, intaba, isiziba, umthombo, ithafa. Zininzi ke izindawo, ziya ngokubana kokwenu nisebenzisa eziphi. Umzekelo, abantu basemabheleni ngabantu basehlathini, abantu basemabheleni ngabantu basezintabeni, abantu basemabheleni ngabantu basemiqolombeni. Njengoba uva xa sizithutha thina singabantu basemabheleni, uyawuze uve kuthiwe ngwane yezixhobo zothukela. Uthukela ke ngumlambo osetyenzisiweyo kudala ngabantu balapha emabheleni. Siseselenge ngona mlambo ukufutshane phayana kule ndawo amabhela ayikuwo phaya eLadysmith. Abantu basemabheleni uyawuze uve kuthiwe ndlwana zinamaphela phezu kwentaba. Singabantu bezontaba ke. Xa kuthiwa zimzim laselenge wena odla abantu, kwakuzi amabhele ayezifihla kula miqolomba. Sasingabantu ke bezondawo, imiqolomba, imilambo, amahlathi, amabhele ngabantu abazingelayo, because ukungena kwabo kweli lizwe, having crossed what we now call Mozambique. Remember the time kwakuhanjwa nje ngekho borders. I-borders izoba yinto ye-colonialism ya later. Singena thina from i-Central African Republic
we stationed eMozambique. That's why eMozambique kukho a big community amabhele kaChabangu. Lo mabhele uwave xa ezithutha ngamabhele emntana asemabheleni xa sisuka thina, while oDlamini bona proceeded to eSwaziland ukuyotsho ubugudlulwandle, thina crossed ukuyongena eLenge apho ubhele owayekhokhele yadibadibana ke ihistory. Abanye bathi sasikhokhelwe nguNtshangase at the time, abanye bakota someone else. Ihistory mos engarekhodwa ngancam ngela xesha, kodwa ichunk yamabhele believe ukuthi ungena kwethu in this country sasikhokhelwe nguNtshangase. Apho afika khona amabhele abona le ndawo yayinamahlathi, le ndawo yayinhle, yeka nje uba ingumqwebethu ngoku, kodwa indawo yamahlathi. Abamabhele ngabo bantu basithandela amayeza, bathanda uzingela. Sahla lapho ke singaloo mabhele ke asehlathini. Ndizama uthi thina abantu basemabheleni bazezona ndawo, zezona nkundla zethu ezo. Abanye abantu banezabo ke inkundla ngokobana abantu abadala bekhaya bebehambe ndawoni ixesha elininzi. Nanso ke into besiyiphethe, siyayiqonda ukuba awuphendulekanga kuba this was an intro. Sawuphinde sibuye ke ngosingene kwi-detail yokuphahla to an extent okubana kude kuchazwe nezinto emaziphathwe. Sichilo mos ukuthi yeyiphi into esizawubuya ngayo xa sesibuye. Kwakaloku nje sithi masiyeke ilale, sizawuncokola ngomso 4th of April apho sizabe siphethe khona amathongo camagu.